Tuhan kita Nabi Muhammad pengului kita, wahai sahabat tolong saudara, assalamualaikum. Mai tangan diangkat meminta merdeka jo sembah hormat. Oh, dengarkan firman sebuah ayat dan asa diri umat Muhammad. Iya tabat siada jua bilah bela sangat marugi sia bilah. Oh, karena kafirnya tak nama tobat, sifat si kafir lanya tu begitu. Kepada Muhammad sama soda ulu, babagai sombong dado dan uju, babagai cemooh sama tu mengganggu melarang igamu. Nak jangan maju, sifat si kafir itulah untuk garenganyo kare isinyo ampu angango nyolawe lalape ke kudu. Tapi sebuah nasi tak masuk bak ibarat ikan di dalam lubuk. Garentangnya karen den lamai ruat pi kuat kok babayi hutang masuk ke tangguh hati budi kuali tak dapat menyuruh badan rangkunya kepala orang darut diri tak insaf itulah untuk jadi bagala bujang lemu muat siang jam malam hati mabuk anak sembilan tidak berindu dek ulah laka dengan periwai sampai tak buang ke padang si busuk. Jangan bak orang memandi ke barut lah tajuk awak menyuruh obat ini itu Allah bagi itu larangan
liai kulipat. Hai Allah ini ya Allah dan berdiri dengan sendiri dirinya tidak binasi dia itu asih ia barakat supaya dari junjungan kita dari Tuhan ya angasuh yang naladapi laju kami menembang itu hari itu iyo nanti mukuba asamu di iltala denyore koreo sekanaran ananku pujiyo aku sih Tingajo ini yo sambui ala salam yo dari kami aku dari sini alai memegang Allah sekarang anangku dengan salam laka kanti ajo baso ya manalayan sirin la din la la ma la juara na wala de na mi la la din mi mari la kamaji sapata jo sekali dari bidang yo agamo Islam yo lai agamo kita masa Allah lada kulli ma karena iyo kulli ma berfungsi di tubuh kita awai saudara inilah karangan selama hidup dari di dalam alam ayo carilah guru dari alim yang kiram wahai saudara hendaklah dengar orang yang mukmin mendapat pengajar karena usia dari alumah penatakan hati tak paham kulimah sampai bergantung dari amal dua iman la ilaha illallah dijadikan jalan ya jalan ke kampung dekat Tuhan Rahman jaga batulan ya itulah tumpangan nah jangan sansai di simpang jalan bersimpang kiri jauh kanan siapa kita sangat bercinta kasih jo sayang Tuhan jo mana kulima da iyo pinta jalannya dapat dua guru nenen nan bijaksana karena jalan dari banyak simpangnya lejan bila kau sampai ajan kau tiba kapan tu guru pintalah jalan orang menyembah siapa garan atau kau tubuh
Nolainan sifat Manonan nabi manonan sifat Tuhan yang tidak dikandung jihad tidak dikandung deh jihad Nan ampe laisa kamislihi ayat Tuhan maujud kepada diri dari biju matu hampir sekali Karena lebih hampir daripada diri indah sarupo saringo sapai malipatul wadisi kajadi kunci olawinya dalam pulau jauh Oria nyorencong ombaknya cabur memegang kamu di kurang tagur alamatkan karamkan ragunan tujuh Allah Allah wahiyum paroman Tuhan Tuhan Allah kayu dari sekalian alam kasamonyo tarhaban Tuhan indah bertampe di mana diam indah dikandung de jihanan anam laisa kamislihi kasudahan paham adapun pandang putri kepada Allah wahidatul wujud ayam itu diam pilih mau diam nambah sabuang diangin batiba dunia la dalam la alam la kucuy janji tak boleh ganjol surui aku la bicara kaki to sabu handa patah la kapaham kulima sampai dekoti aja la masuk dalam panu bilang dan desa galuh la dianggut nana talingo nana lapaka nana ko ngato nana puna lidah lapata la dengan isyarat lagi to mangana aku nan jadi tali aku lima lagi himbau sahimbau kayo sagayo sahimbau sudah onde kita berpulang nangko badat nandi badan aku napas nana di badan di bawah onda itu lenan jadi tali aku lima lade ada pun pai lade orang siaib maana aku lima jalanlah terang akanlah dilalui disangka kau tinggal di burung kapai sangka kau tinggal siapa tapawi de balanta ada pun iyo koi dengan jadi dari asal iyo de kulima dari padon Murio Muhammad yang hilang para pulang iyo nalaki to akhir kulima di akhir kulima Somalio Malayo pengajian sakian sayo nan dibaco dalam deba bega orang bari deba namo iyo kini hari nalalaro okasayo deba gelem yo kini tiwano banan karancah di mabana yo de kasero mano iyo rekan kami tukang curito nambagala hai bintang terang siang iyo maladenyo kita nak jangan sampai bahabi masuk iyo malam yo de na jangan iyo kabahabi de palito aranca iyo nandari kini dia sua ibarat bakarajo ibarat iyo de bakarajo iyo di hari mencangginanku
Minangkabau Aida ulu ado mangato Oh manyiam dinantumbo Aide manimbang dinanado De ado acara bacando iko alang babega kabatanyo Acara lepas ini lawat dulang deyo antara di silam Nankan kami detanyokan Katolan le saudara Masa Allah sejarah nalamu Iyo nanti kami deteraso Sejarah silawat dulanganku Memang ikan kami tayo Dari mano asa de mulonyo silawat dulang oda ulunyo Dari omang mawai asal usul Dari omano tanpa tangkainya Dari mano iyo ladenyo bana de layo tampang yo bijonyo Iyo tolong curah papakan Iyo ikan apa dogito Iyo si pinontonan nanda ngabulian sanang di dalam kiro-kiro Aku lagi ode nak senang masyarakat kini mandangannya Lagi masyarakat perantauan nak sanang mandang kasenanku Orang kurang di perantauan lah sangat yo rindu ke kampungnya Kalau mandang sini lawat dulang raso di kampung yo de rasonyo Para sode tanang yang iyo kini di talinya Nah jadi yo sado itu Hai dari kami nepadu tolong iyo malah jawab Isa panjang tanyo iyo ai jore lati Iyo sana menjawab tanyo iyo Mister Bintang terang arang bari galah laido namo Lejo lagu negara caning jo buan negasero iyo atau nana ko lagu lada iyo siran tak kudo Lejo udin lagi nyokuri iyo lekan jadi juo Kini hari lalari jo nene lalari malam sekarang aku mari dikandakan karakan pito Bintang tarang orang barina Alkolonglah sambung ala sudah itu Ojo lagu nana rancang Sandia bahkan tak bairan maju Pada pasir Minang ikona moyo Ialang laba bega la pandai pulau Samo dipakai kado-donyo Ala samo dipakai Akan nana elo pasang lani Natara jalan hai kasarugo Kalau la pandai membala bulu Alai dalam bulu erotan laba duri Alai dalam bulu erotan laba duri Kalau tak pandai mengaji tubuh Alai dalam tubuh insan laba diri Alai dalam tubuh insan berdiri Masalah padi di tanah sawah Lagi makan TV isi burung bondo Di TV isi burung bondo Indah bakuli labadak yang coba darah Hanya tuli sama tomato sama tomato Bukan baraba mama kan tadi Oh baraba makan hai si kadudu Barabah makan lesi kadudu Bukan di Madinah Muhammad mati Ala Muhammad kini nyo sadang duduk Muhammad kini nyo sadang duduk rantai barantai Hinggo lagi hati obat tujuh Di batin lebat tujuh Tuntilah ilmu macam berbagai Keputusannya ka Allah Keputusan boneka Allah ju Orang malalu mahelo bidu Orang sumani mahelo sampai
kabinaso ya Allah